Syalom man kerina Moria kekelengenku, Moria GBKP si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Uga beritandu kekelengen kami kerina. Berita mejuah-juah i bas aku nari, kam pe mbelin pengarapen kami. Mejuah-juah kam i bas inganndu i ja pe kam tading. I bas kita ibereken Tuhan kesempaten. Mari kita memakai waktu ini untuk radu ras kita mempersiapken dirita, sipakeken waktu enda alu maksimal, gelahna kita i bas memasuki PA Morianta minggu enda, ada semangat dan sukacita bagi semua Moria yang terkasih. E maka, supaya denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Kami la lupa bersyukur, Tuhan, atas segala kebaikan ras kekelengenndu man kami. Ajari kami, pimpin kami, Bapa, gelah i bas kami ngorati Kata Dibata, naruhken kami, menguatkan kami, berakar dan bertumbuh dalam kasih Tuhan. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Mari sibaca Kitab Heber pasal 13 ayat 4 seh ku bas ayat 5 si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Ogeken kami man banta kerina. Kerinalah kam ngergaken perjabun. Kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli bage pe si erlua-lua. I bas geluhndu ola kam merangap nandangi duit, ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sebab nina Dibata, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta guna ngikuti PA Morianta minggu enda, alu tema si ibereken man banta e me kap, tetap ngergaken perjabun. Salam ate keleng, damai sejahtera man kerina Moria GBKP yang tetap setia mempersiapkan diri untuk ikut i bas PA Moria. Jadi PA Morianta memiliki arahan erpalasken Kata Dibata si menjadi renungenta enda. Kekelengen kami kerina, adi sinen uga fenomena tentang perjabun i bas masa si genduari, sangat banyak ragam dan macamnya. Tapi si cukup-cukup booming mencuat ke permukaan adalah melala kal genduari lanai kalak ngergaken perjabun. Melala kal genduari kasus-kasus si ijumpai kita, konflik yang berkepanjangan dan konflik yang tidak berkesudahan, bahkan si paling miris adalah berujung ku bas perceraian. Padahal mbarenda ipasu-pasu alu meriah ukur, tentuna ia jumpa ras pasangenna pe bukan faktor ijodohken, tapi mereka suka sama suka dan mereka dengan setia mengikat janji di hadapan Tuhan. Enda me fenomena si terjadi i bas kegeluhenta. Kai penyebabnya? Banyak hal. Adi sinen penyebabna, engkai maka bas jabu e la siangkan, bahkan lanai terdamaiken, bukan masalah besar yang terjadi, tapi justru masalah yang kecil itu mengendap, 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 terus la iselesaiken, dungna jadi mbelin. Dungna masalah kecil itu jadi bom waktu di dalam keluarga. Tapi kai pe ningen e, mari Moria GBKP, i bas inganta sekalak-sekalak, tentuna kerina basis kekuatan firman Tuhan itu adalah tetap berakar dan bertumbuh dari keluarga kita masing-masing. Ise si berperan aktif i je selain kita ras perbulangenta, tapi sekalak ndehara e harus tangguh, kekeh, gelah merawat jabu e sampai kepada maut memisahkan, rikutken padan perjanjinta ras Dibata. Mari kita memasuki firman Tuhan yang menjadi bahan PA Morianta enda. Lit dua hal si iangkatken erpalasken Kata Dibata enda. Si pertama, uga kita memahami kecibal jabu i lebe-lebe Dibata. Kecibal jabu i lebe-lebe Dibata, e me kapen, kerinalah kam ngergaken perjabun. Siapapun itu, la lit ipilih-pilihi A, B, dan C. Tapi semua kita menjadi prioritas utama dalam kehidupan kita si enggo erjabu e, harus kita ngergaken perjabun e. Yang namanya ngergaken perjabun berarti kai pe si hadapi kita i bas ndalani perdalanen kegeluhen jabu e, bukan ego kita yang muncul, tapi uga akal sehatta muncul lako arah kehadirenta sebagai nande, bage ka pe uga kinirsadan arihta ras perbulangenta. Jabu e menjadi prioritas utama, tetap berlomba-lomba untuk menjaga keutuhan rumah tangga. Engkai maka perlu ijaga? Karena perjalanan keluarga kita, perjabunta enda banyak trik-trik yang bisa memisahkan kita, yang bisa menghancurkan perdalanen kegeluhen jabuta. Banci saja e arah faktor ekonomi, banci saja e arah faktor pendahin, banci saja e arah faktor la siangkan sepanjang perjalanan kehidupan jabu. Kai kerina unsur-unsur si banci terjadi bage i bas jabuta? Banyak hal karena kita tidak memiliki komitmen yang kuat untuk mempertahankan jabu e. E maka lit sitik virus-virus si bengket ku bas jabu e, banyak orang yang menyerah, banyak orang yang mengaku, "Aku tidak sanggup lagi." Padahal, kai pe si inanami kita i bas jabuta e kerinana, tidak pernah terlepas perhatian Tuhan dan cara Tuhan mengukuhkan jabu e arah kehadiran sekalak ndehara ras sekalak perbulangen. E maka ngergaken perjabun i jenda. Kenapa ini penting? Seterusna ikataken kami erkiteken kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Jadi terkadang kita enda terlalu menekan keberadaan perbulangenta, kita pe perlu evaluasi diri. Adi lit la payo i bas perjabun e, bukan hanya sepihak yang salah, tapi kita ras perbulangenta perlu koreksi diri. Hal apa yang harus kita terapkan gelah terawat perdalinen jabu e? Ula erkite-kiteken terlalu sering kita melihat kekurangan perbulangenta, kita lupa mengoreksi diri kita selaku ndehara man bana. Ini penting untuk kita diingatkan, gelah i bas ngikuti PA Moria enda pe, mari Moria GBKP, tunjukkan identitasta selaku nande ingan tenande yang kuat dan tangguh untuk mempertahankan perdalinen jabu e. Bage ka pe selanjutna ikataken i jenda, engkai maka perlu ijaga kerukunan rumah tangga, la melket perdalanen kegeluhen rumah tanggata, erkiteken sada hal si perlu enda si inget, nembeh ate Dibata adi i bas jabu e lit perlagu langkah si la payo. Contohna kai? I jenda iangkatna erlagu langkah la mehuli. E maka salah sada iangkatken i jenda erlua-lua. Sebab i bas erlua-lua e, tentuna i bas nuduhken ketidaksetiaan nandangi pasangen. Engkai maka kam la setia man pasangen? Tentuna enda kai si enggo persadaken Dibata la banci isirangken manusia. Adi turah perbahanen berpaling dari pasangan kita ke orang lain, berarti i jenda perlu kita kembali mengoreksi diri kita kepada Tuhan. Kembalikan otoritas Allah itu yang mengatur dalam kehidupan rumah tanggata. Sebab kai si enggo persadaken Dibata e, tentu itulah pasangan yang terbaik bagi kita. Bukan orang lain, tapi pasangan kita itulah yang terbaik bagi kita, sesuai dengan kapasitasta sebagai pasangenna. Jadi engkai maka la terbaik, Pendeta, adi bagenda nari perlagu langkahna? Lit si ngulah i bas jabu e radu ras kacakapken pekena i bas jabu e, gelah kegagalan, kehancuran, ntah pe perlagu langkah si melket i bas jabu e, em dalinna kita mpekena jabu e uga maka mehuli. Labo menjurus ku kesirangen, labo menjurus ku bas hal-hal si erbanca sampai selamanya. Adi tidak, tetap tidak. Adi sekali hancur, tetap hancur. Tidak seperti itu. Cara Tuhan pekena-kena jabuta, kita pernah jatuh ke dalam lembah yang begitu kotor, tapi arah enda me kita iangkatken ku bas kegeluhen si mbaru. Cara Tuhan mengampuni orang yang bersalah, besar kemungkinan orang yang bertobat adalah orang yang mengerti dan tahu diri siapa hidupnya di hadapan Tuhan. Dia memulai hidup baru bersama pasangannya, bukan dengan pasangan orang lain. Enda me si iangkatken i bas kitab Heber enda, uga kecibal jabu i lebe-lebe Dibata. Pokoknya jabu itu tidak boleh kotor. La banci perdalanen jabu e imelketi erkite-kiteken perbahanen si la payo. Mari, I bas kai si enggo persadaken Dibata, senina Moria, inilah jalan kita untuk mempertahankan keutuhan keluarganta. Kai pe ninta e adi la terpertahanken kita keutuhan keluarga kita, kita mungkin mendapatkan satu hal. Kata enda mbabai kita, ini urusan kita dengan Tuhan. Nembeh kal ate Dibata nandangi kalak si erlagu la mehuli i bas mempertahankan jabuna. Adi Dibata akapndu temanta berurusen i bas si la payo e, biak Dibata e radu ras sieteh, Dia adalah Allah yang penuh keadilan. Pertanggungjawaben nandangi perbahanen si la payo e tetap wajib kita sampaikan di hadapan Tuhan. E maka ula bere kesempaten, ula benaken, pertahanken keutuhen rumah tanggata demi buah hati kita, demi anak-anak kita, demi kekudusan ikatan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Si peduaken i bas kita ngorati kata enda, uga kita ngergaken jabu i lebe-lebe Dibata. Ngergaken jabu i lebe-lebe Dibata adalah salah satu yang dibawa melalui firman ini, ula merangap. Sumber perpecahan jabu erkiteken i bas jabu e merangap nandangi duit, merangap nandangi erta doni, merangap ngikutken sura-sura dagingna. Ini adalah sumber konflik dan sumber perpecahan. Adi kalak si merangap nandangi doni enda, nandangi harta doni enda, nandangi duit, gelap matana guna ngelakoken segala cara. Dia bisa menghalalkan segala cara untuk dapat memenuhi keinginanna. Ternyata enda salah sada perlu iwaspadai. Sebab kai? I bas jabu e la banci lang adi meherga si iakap jabu e bukan duit di atas segala-galanya. Sebab arah kata Dibata enda nina, "Asa ndigan pe la kam kutadingken, asa ndigan pe la kam kupulahi." Artina, penyertaan Tuhan itu untuk memberikan damai sejahtera bagi setiap keluarga yang sudah Dia restui, yang sudah Dia berikan ikatan kudus, enda la mungkin ipulahi Dibata. Penyertaan Tuhan begitu besar untuk bertanggung jawab guna mpekena-kena kegeluhen jabu si enggo iberekenNa man anak-anakNa. E makana termasuk guna mengatasi jiwa-jiwa ntah pe biak-biak rangap, kita selalu diingatkan, cukupkenlah rikutken kai yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Tidak pernah Tuhan membiarkan kita hidup dalam kekurangan, tapi kebaikan Tuhan, berkat Tuhan cukup bagi orang yang setia. Enda me dalinta guna banci ngukurken kai si lit i bas kita. Cukupken kai si lit bas kita, syukuri apa yang ada di dalam diri kita, rawat keluarganta, kelengi jabuta, kerina enda erkiteken kita ngergaken Dibata, labo ngergaken manusia, tapi menghargai karya Tuhan bagi keluarga kita. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, kai enda si menjadi aksi ataupun diskusi kita, ini dibuat dalam sebuah meditasi dan aksi. Engkai maka enda ibahan? Erkite-kiteken untuk menjaga keharmonisan rumah tangga itu tidak selamanya harus dengan jawaban-jawaban, "Aku erkiteken bagenda maka bage." Iya, semua Tuhan tahu tentang keberadaan kita. Tapi untuk mengimani firman Tuhan ini, kita butuh merenung sejenak untuk dapat mengoreksi diri kita. Kita butuh merenung dan mengevaluasi diri kita, bagaimana kita membuka ruang hati kita untuk diperbaharui oleh kasih Tuhan. E maka enda jadi sada perenungen si bages, janah perenungen i bas PA Morianta enda paling tidak menggugah satu hal, nilai kebaikan tetap tumbuh dalam kehidupan sekalak Moria demi keutuhan rumah tangga dan demi kita erkemalangen man Tuhan, la sicurnaken gelar Dibata i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Adi melket siban perdalinen jabuta, berarti sama dengan kita ncurnaken gelar Dibata e i bas kegeluhenta. Mari kekelengen kami, ngikutken pendilo Dibata, salah sadana emkapen jaga keutuhan rumah tangga kita beserta dengan iringan Tuhan dan pasangan kita yang takut akan Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Tetap semangat senina Moriaku. Moria pasti bisa, Moria pasti hebat, karena Moria selalu mengandalkan kuasa Tuhan i bas kegeluhenna. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Malem kal ate kami, kami selalu diingatkan Tuhan. Kuasa kekelengenNdu jadi gegeh kami. Bahan maka i bas PA Moria minggu enda, ada satu hal yang mengingatkan kami atas kelupaan kami, atas keegoisan kami. E e me kap keleng atendu ras kuasandu. Bujur Bapa, persingetndu enda nambahi semangat kami kerina i bas jabu kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.